Амшын ацәқәырԥақәа иҟарҵаз аԥхасҭа арҽеиразы шьыжьнаҵы ақәа шауагьы араҟа аусурақәа цоит. Амшын иаанагаз алыкь ақәгара иаҿуп. Арҭ авидеокадрқәа ҭыхуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Гаграа рҵеицәа ирызку абаҟа иаҵанакуа апарк аҿы. Араҟа амшын алыкьи ахаҳәи имаҷымкәа иқәнажьит. Гагра ақалақь Аиааира ашҭа ахԥатәи ахәҭа даара иӷәӷәаны аԥхасҭа аиуит. Амшын аԥшаҳәа ашьаҟауаа рымҩа иахьныҟәоз ахаҳәцәы ықәҵит, иӷәӷәаны кырџьара иқәҵит. Алыкь ақәгара, нас ари зегьы ӡәӡәаны ирыцқьатәуп. Иацы инаркны аусурақәа ирылаган, аусурақәа амш цәгьа иахҟьаны иаанкылаӡам, аусурақәа цоит, араион аусбарҭақәа русзуҩцәа, иара ус ақалақь ауааԥсыра, анхамҩа-бзазаратә ҟәша ауааԥсыра зегьы напы еидкыланы аус руеит. Абазгаа рымҩаҿ иҟоу аҩнқәа рыҵаларҭақәа, алаҳаӡы аҩнқәа амшын ӡырыҩналеит, ацәқәырԥақәа аԥхасҭа ҟарҵеит Терешкова лымҩаҿгьы. Качканианаа рҭаацәа амшын иазааигәаны инхоит, ацәқәырԥақәа рыҩны аҩбатәи аихагыла иахыҽҽаны икаҭәон. Что здесь было? Здесь была летняя кухня. Всё было, вот мы с мужем находимся здесь. Пошла волна. Вроде как понемножку, потом сильнее, сильнее стала бить, пробила нам вот стену и всё вот здесь засыпало. Больше метра, наверное, 1,5 метра поднялось. Окна просто невозможно было загородить, потому что волна била так, что через крышу оно всё приходило. Ничего не, вот всё, что было, вот всё пропало. Вы дома находились? Я нет, муж мой дома был. Я когда приехала, уже было всё поздно. А зайти смогли вы, когда приехали? Зайти через... Нет, вот не могли зайти, потому что очень большая волна была. Через двор и то не могли, потому что всё было в воде. Холодильники, газовые печки, микроволновки, вся вот техника, что ещё, вот что сказать, всё, что было бытовое, всё пропало. А в дом вода зашла на первый этаж? Да, в дом зашла, вот окна побила, все окна побила, всё. Всё это побило. Гагра араион ахадара иаҵанакуа аусбарҭа ҷыдақәа зегьы амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәаара иаҿуп. Агәамсами алыкьи рықәгаразы атехника еихшаны ақалақь аҟны аус ауеит. Амҩақәа, апаркқәа, асасааирҭақәа, ахатә ҩнқәа еилдыргоит. Техника распределена, все муниципальные унитарные предприятия распределены по городу, по району. Устраняют, скажем так, последствия. Вся техника задействована. Работаем в таком штатном режиме, в повышенной готовности. Очень много обращений, очень много заявок после последствий. Технику распределяем по мере возможности там, где она крайне необходима. Гагра аԥшаҳәатә инфраструктура аԥхасҭа аиуит, ацәқәырԥа ӷәӷәақәа амаакырҭақәа ԥырҽит, аҵыргәатә ҭыӡқәа карыжьит, акырџьара ахаҳә цәықәҵит, амшын аԥшаҳәаҿы игылоу акрыфарҭақәа, асасааирҭақәа ааха роуит, џьара-џьара ахыбрақәа рыхәҭа карбгеит, даҽаџьара асаркьақәа ԥнаҽит, еиҳа имариаз аконструкциақәа ацәқәырԥақәа еиладырбгеит. Иҟоуп обиектқәагьы хара имгакәа заартра азгәаҭаз, аха амш цәгьа зегь бжьнахит. Гагра ақалақь аҿы макьана аӡы рыжәтәы ыҟаӡам. Аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз ҩнқәак рҿы афымца лашарагьы еиҭашьақәыргыламызт. Анасос станциа аӡы ахьаҵалаз иахҟьаны, Гагра ақалақь аҿы иаци иахьеи аӡы ыҟаӡам макьана. Ақалақь ауааԥсыра аӡрыжәтә рыгымхара азыҳәаны, аҩнеихагылақәа рҿы аӡы цқьа, аӡырыжәтә нагоуп. Амашьынақәа аҩнеихагылақәа рыҵаҟа инеины аӡы ауааԥсыра ирыдыргалоит. Амш ҳазыԥшуп, амч ишаҳнаҭаз еиԥш, абарҭ амоторқәа ирбаны аусура иалагоит. Афымца лашара џьара-џьара ҩнқәак иахьыҟам ыҟоуп макьана. Амш цәгьа Гагра иҟанаҵаз аԥхасҭа ахьынӡанаӡо макьана ишьақәдмыргылаӡац. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.